Matindog po ang gabos. Diyos maray na aga po sa gabos, matindog po ang gabos para po magnovenas in Divino Rostro. Uhun ang kagurangnan, mag-awit sa Diyos, ang Diyos iyo, ang kagurangnan, kagibunin langit asin daga. Umawon ang kagurangnan, mag-awit sa Diyos, pagsambahon, pasalamatan, kaidtungon niyan magkagurangman. Umawon ang kagurangnan, mag-awit sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amin. Maluhod po ang gabos. Diyos ko, nagsusulsul ako sa bilog na puso, kan gabos kong mga kasalan. Asin nauungis ako kaini, huli ta sa pagkasala. Bako sanang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot, kundi urog sa gabos, huli ta, nagtumang ako sa imo. An urog karahay patin maninigo na dapat kong kamutan, nin urog sa gabos, kaya pusog akong naghuhulaw sa tabang nin sa imong grasya, na magpuon ngunyan ako dai magkasala, asin makalikay sa mga dahilanin pagkakasala. Amen. Gawi ning paggalang. Sinasamba mi ika, Jesus, sa mong kagurangnan, sa mong paratubos kami lugod kahirakiman, sa sinanglitan mong lawog kami nag-aatubang, ruluhod sa kaludukan sa imo naggagalang, tala sa liensyo kan mabining Santa Veronica ang lawog mo. Si imo turuhok sa mong mga mata, duman sa Getsemani, lawog mong makawiwili, ginaanot nin dugo sa pagsakit mo nin makuri, namibi daay inumon, an mapait na kalis, alagad sa Ama, bakong buot mo, an mangyari, kaya an matubis mong lawog sa takig ng lungsi, kan malubong Judas, hinadkan sa pagpasaluib, tinampal, linutaban, paglanghad sa daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan, kan Sanhedrin, urog nang gayo nin mabangison na pagsukiti, kan mga soldados, pagulog-ulog, labi-labi, daing kakuntakan hanggang sa kahuri-hurihi, abot sa Kalbaryo hanggang mautsan sa Diyos Aki. O gagalangan na lalawgon, kaugayi kami, dakulang pagkamuot mo, danay namamati ini, ninhuli kan sa imong pasyon, kami nagkamit sa huring hinangos, lawog mo mahiling sa langit. Amen. Dalit. Para tubos ni
Inalat Kayan sa daman tutuling lumang sa mga kapinutan ikasang maalawan sa inisnan nganing lang sa kalangitan. Pag-arangin banawaan, kagurangnan ipahiling mo sa mo ang sa imong dibeno rostro. Tanganing magdanay sa grasya ang mga banal asin madaraman sa kabanalan ang mga tao, hulikan sa indang marahay na gibo, mamibi kita. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanusan, asin kabanalan, mamiibi kita. Tanganing ilikay kita sa pisti, hilang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamiibi kita. Tanganing parigunon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan, tauwaning isog din buot, sa pagtumang sa maraot na gawi, urugnakan mga nanunungdan sa pagrata kan simbahan asinasyon, urugnaan korupsyon, panlupig, panahabon, pandaraya, mamibi kita. Tanganing sa pagdibusyon sa Divino Rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag ni nilawgon, kan kagurangnan, asin matalaman sa satuyang pagkabuhay, an sa iyang pagkahirak, asin pagkamuot, mamiibi kita. Mauntok sa tungo. Pamiibi nin ama niya mo. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ave Maria, pano nin grasya, ang kagurangnan niyaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan, sa Jesus Santa. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Pamibi para sa ikatulong aldaw, ang lawog ni Jesus kan siya binunyagan. Nag-abot si Jesus haling Nazaret, Galilea,
asin binunyagan ni Juan sa Jordan, tulos naghawas sa tubig. Nahiling niyang nabubuksan ang langit, asin ang espiritu, garo sa lampati na nagtugdon sa iya, asin sarong tingog, duminatong hali sa langit. Ikaan sa kong aki, ang namumuutan, ikaan sa kong pigmamarahayan. O Jesus, daw adainin sala, nagpabunyag ka sa nag-aalang-alang na si San Juan Bautista, tanganing itukdo sa mo ang halangkaw na kahulugan kan bunyag na itinugdas mo bilang sakramento. Ang sa imong lawog kan ika binunyagan, pagirumdum sa mo na kan kami man binunyagan, naghilig sa mo ang Espiritu Santo, asin kami nagin makawiwiling mga aki kan mahal na Diyos. O malinigo na binunyagan na lawog ni Jesus, ta daw ta pinabayaan ni na madigtaan nin kasalan ang samong binunyagan na lawog. Ang samong kasalan, garo samong pagsukiti sa mahal mong lawog. O di benurostro, kahiraki kami, asin tabangan na panindugan, ang samong panuga sa bunyag, na isikwal si Satanas, asin ang kasalan, asin magtubod sa Diyos, Ama at Diyos, Aki asin Diyos, Espiritu Santo, asin sa banal na katolikong simbahan. Amen. Pamibi sa gabus na aldaw. Namumutan niya mong mahal na di Benorostro, an mahamison asin mabuuto na lawog kan paratubos, Diyos nun na parabulong asin parasurog sa usa di labega, an pagsurog mo lakop sa bilog na kabikulan. Paghari, gagalangan na lalawgon, sa samong puso asin papaglaada, ininin pagkamuot sa imo, itala sa kalagnya mo an sa imong ladawan, tanganing ika ang danay na kamuutan, patindanay na makalikay sa mga kasalan, asin makakakua kan naiipuhan na kabanalan. Paliwanagan sa mong isip sa mga ginagayak na gibo, sa mga kasakitan, tawi nin pagkamatinios sa mga pag-alaman, kaisuganin buot sa mga katungdan, kaurupan sa pag-utob, patin pagdanay sa mga marahay na paghulaw. Out pamanlugod, o mahal na di Benorostro, agawa sa karaatan ang banwaan na nagpaampun sa imo, ampunaan mga devotos asin mga nagsasarig sa imo, tanganing ika mamutan, galangan asin urog na umawon, hunyan asin kapanahunan kan mga panahon. Amen. Pamibi ki di Benorostro. Ay, puring awit. Matindog po ang gabos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Good morning po sa gabos.
After 2 years and a half of low-key celebration of Our Lady of Peña Francia, now we are blessed with a full-blown and useful celebration to pay homage and honor our Ina, Our Lady of Peña Francia. And for this year, we have a very beautiful theme. Mary, our Mother, accompanies us in our journey towards the Synodal Church. This is the call of Pope Francis, that all the churches in the world should become synodal, meaning to say, experience a church that is deep in communion, actively participating, and above all, geared towards the mission. And certainly, our Blessed Mother is our model of these three elements of a synodal church. Mary, who is in deep communion with the Blessed Trinity, Mary who participates in the will of God, and Mary whose life is a proclamation of the good news of Jesus. Indeed, God is with us through the Blessed Mother, Mary who accompanies us to become the synodal church God wants us to be. My dear brothers and sisters, during this Fiesta of Our Lady of Peña Francia, let us deepen our sense of communion. Let us actively participate, and let us open our hearts towards a missionary church. The Blessed Mother journeys with us, enlightens us, accompanies us, and above all, encourages us in this beautiful mission. Our celebration of Our Lady of Peña Francia will become all the more relevant and meaningful when we embrace the theme of our Pope Francis, who says, let us journey as a synodal church, glorifying Almighty God. Let's listen to Almighty God. Let's listen to each other. And above all, let us listen to the cry of the poor. May our Blessed Mother truly accompanies us in our journey to become a synodal church. This is the best way that we can celebrate this year of our Fiesta of Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Come, join us. Let us journey with our Blessed Mother to become that active and caring synodal church that God wants us to be. Amen. Patrona del Vicol, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del Vicol, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región.
Maluhod po ang gabos para sa Oratio Imperata. Pamibi tumang sa paglakop kan COVID-19. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang maheherakon, asin mapagmakulog, minadolo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop ngunyan, asin nagdadaraning kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingowa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon ni ang samong mga paghingowa na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman, makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi mi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itaom mo sa mo ang biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod, ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunya na panahon in kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgo ni Jesus, kay raki kami. San Jose, mabiniyo na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga sa indo mga tugang. Ngunyan iyo ang ikatulong aldaw kan misa novenaryo, sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, pagsasabuhay kan kaimbodan ni Jesus. Makakaibahan niya to sa selebrasyon kan Santa Misa, ang mga miyembros kan vocation promoters,
Liwat po, Diyos maray na aga sa Indo, gabos mga tugang. Ngunyan iyon ikatulong aldaw kan misa novenaryo, sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, pagsasabuhay kan kaimbudan ni Jesus. Makakaibahan niya to sa selebrasyon kan Santa Misa, ang mga miyembros kan Vocation Promoters, Collectors Ministry, asin Barangay Pastoral Council of Liboton. Siring man ang mga peregrinos na hali sa mga parokya kad religious communities of the SALT, FFI, MOP, Little Brethren of Mary Sister, Daughters of St. Paul, Daughters of Mary, Religious of the Good Shepherd, Holy Rosary, Major and Minor Seminary, asin Sacred Heart of Jesus Cantoras Choir. Ang satuya pong celebrante mayor, asin predikador, iyo si Reverendo Padre Francis Tordilla, Rector, Holy Rosary Minor Seminary, Elias Angeles Street, Naga City. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Joey Gonzaga, Rector kan Holy Rosary Major Seminary. Sangaran ka na ba, singkan Aki, singkan Spirito Santo. Amen.
Ang grasya ni Jesucristong kagurang nantang pagkamot kan Dios, asin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasay no kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untang sa tong mga kasalan, tanganing magkanaw kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabus po kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaran. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Iglesia Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Dios. Maherak manlugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pagkapatawadang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuwinungan, sa mga taong maramay ang bukod. Inuong mawi ka, rinurugyawi ika, sinasambami ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mong kamurawayan, kaguran na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakambal. Kaguran na Ginoong Jesucristo, kaguran na Diyos, Sordero kan Diyos, akitan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kahelaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kakuaan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutuka sa too kan Ama, kaheraki kami. Ay kasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasalaan tulong kahalang ka. Jesus Cristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, banal na Ama, an sa imong kamurawayan natatago sa mahal na lalawgon, ning sa imong namumutan na aki. Sa samong pakisumaro sa iyang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgon, an sa imong kabutan, tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, sa mong makamtan, an kamurawayan nin sa imong kahadaan. Siya nakaibamong nabubuhay, as sinagahade kasaro, kan Espiritu Santo Dios,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pamibi asin kahagadan ni San Pablo na masabotan lugod kan mga taga-Kolosas ang kabotan ng Diyos sa paagi kan kadunongan asin pakasabot na itinatao kan Espiritu Santo tanganing makapamuhay na maninigo sa kagurangnan asin magibo ang ikakaugma ng Diyos. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Inianhulian kunta daw ta, poon kang aldaw na inusip sa mo ni Epafras ang bareta dapit sa Indo, danay mi kamong ipinapamibi. An hinahagad mi sa Diyos, iyo nabulanos nindong masabotan ang sa iyang kabutan, kaibaan bilog na kadunongan, asin pagkamidbid na itinao kang Espiritu. Huli ka ini, matatabangan kamong mabuhay siring sa linalaom kan kagurangnan sa Indo. Sarong buhay na maninigo sa iya sa gabos na bagay. Ipinapahiling ang bunga sa mga karahayan na ginibo nindo, asin nadadagdagan ang sa indong pagkamidbid sa Diyos. Mapa sa Indo ang kusog minasarig sa iyang mamurawayon na kapangyarihan, tanganing maugmang tioson ang anuman. Magpasalamat sa Ama, huli ta ipinagkanigo niya kamong makaayon sa mga banal, asin sa kahadean ninda magmana kan liwanag. Huli tayan ginibo niya, hinali kita sa kapangyarihan nin kadikluman, asin dinara kita sa kahadean nin sa iyang aking namumutan. Huli sa iya, sa tong nakamtan ang kaligtasan, ang kapatawaran nin sa tong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinapahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinapahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling sa mga banwaan ang sa iyang katanosan. Narumduman ang sa iyang pagkamuot asin pagkamainbod sa harong ning Israel. Ipinapahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Nahiling kan bilog na kinaban ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Ang bilog na daga maugmang mag-awit sa kagurangnan. Umawon siya sa awit asin kurahaw nin kaugmahan. Ipinapahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Mag-awit ning kaumawan sa kagurangnan, kaibahan ang malumbay na tugtog kang arpa. Patanugon ang mga trumpeta asin mga hamudyong, maugmang mag-awit sa kagurangnan sa tuyang hadi. Ipinapahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Matindog na po sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Palalanan
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Surong aldaw sa baybayon kan danaw ng Genesaret. Si Jesus pinalibutan nin dakol ng mga tao sa paghimati kan tataramon nin Diyos. Nahiling niya ang duwang sakayan na harani sa pangpang. Ang mga parasira nakahawas na, asin naghuhugas kan mga hikot. Liminudad sakayan na sa diri ni Pedro, asin nagbuot na irayo nin kadikit sa pangpang. Nagtukaw sa sakayan asin nagtukdo sa katauhan. Pagkatapos pagtaram, nagsabi si Simon, "Pumalawod ka, asin itonton ang hikot sa pagdakop." Si Simon nagsimbag, "Maestro, kasubanggi, nagdamlag dai kaming nadakop. Alagad sa tataramon mo, itutonton ko ang hikot." Siring ang ginibo, asin nakadakop nin kadakol na sira, malangani magigisi na ang hikot. Kaya, pinaypay ang mga yaon duman sa sarong sakayan, tanganing tabangan sinda. Nagdurulok asin napano ang duwang sakayan, sagkod na haros malunod. Pagkahiling kaini, si Pedro duminapa sa pamitisan ni Jesus asin nagsabi, "Lumayo ka sako, kagurangnan, ta ako para kasala." Siya asin ang sa iyang pag-iriba nga ngangalas, pagkahiling kandakulon na sira na sa indang nadakop. Ngangalas siring man si Santiago asin si Juan, mga aki ni Zebedeo, asin mga katabang ni Simon. Si Jesus nagsabi kay Simon, "Dai ka matakot, puon ngunyan, mga tao na an sa imong pagdadakopon." E dinoong ninda ang mga sakayan, binayaan ang gabos, asin nagsunod kay Jesus. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Reverendos Padres, mga religious brothers, mga seminarista, mga tugang Diyos maray na aga po sa inogabos. Baka po napaturog si Father Francis. Kuta na po siya ang mamisang ngunyan, ang rektor kang minor. Kaya lang nag-meeting kami kasudma, kaya baka grabe ang preparasyon, napaturog. Kaya ako na po ang nag-asumir kan sayang responsibilidad sa pagmisa, asin pagtaoning sermon ngunyan na aga. Hali po kami sa Major Seminary, asin kami nagbaklay poon sa Major Seminary sa Concepcion, Pequeña, ning alas 4 aga, tamang-tama po nakaabot kami di 5 minutes to 5 para sa misa. Tano po tapig istorya ko ini, ang sa tong tema, ngunyan na taon, ngunyan nagka-fiestahan, Campanya Francia, asin kang Divino Rostro, mapapadapit sa sinodal na simbahan. Siguro dahil ita naiintindihan kung ano ang bud sabihong kang sinodal na simbahan. Ang tataramon pong sinodal, hali sa tataramon na Griego, sinodos. Bud sabihon po, paglakaw ning sarabay. O pwede tang abuton, pagbaklay. Kaya ang pigibo may kasubago, garong sinodal. Ta nagbaklay kami, nagralakaw, pasiring digdi sa simbahan.
Anong but sabihon ka ining tema sa sato gabos? Simple man lang po, kita yaonig di sa ibabaw ning daga, nagbabaklay, pasiring sain, pasiring sa langit. Ang satong destino, bako digdi sa daga, kundi langit. Ta ini ang satong, ini ang pangiturugan, kabutan ning mahal na Diyos, na kung sa inyaon siya, ang mahal na Diyos, si Jesus, ang Divino Rostro, ang satong mahal na ina, ang mga santos, yaon sa langit. Asin gusto ni gusto ni Diyos, gusto kan satong mahal na ina, gusto ni Jesus, ang Divino Rostro, gabos kita mapalangit. Sisay po gusto magpalangit. Nagaro harabo nindo magpalangit. Kung habo nindo magpalangit, magpuli na kamo. So gabos kita, gusto niya itong magpalangit. Kundi ang hapot, paano kita makakaduman? Paano kita makakapalangit? Asin ini ang bot na paghurup-hurupan ngo niya na taon na gusto sa satong kamautan asing kabutan ning mahal na Diyos na kita mapalangit. Tinatawang kita ning mga pagkakataon kung paano kita makakaduman. Enot, tinatawan kita ning ina. Yaon sa kaibahan ta si Santa Maria. Kung yaon si Santa Maria, kaibanan ta, siguradong bibit-bitong kita duman sa iyang aki. Kung yaon kaibahan ta digdi sa daga, sa satong paglakbay o pagbaklay pasiring sa langit, sigurado kita, makakaabot kita. Taano, tamay kaibanan kitang ina. Tandaan tayang, may kaibanan kitang ina, saan kita darahong kang satong ina, kung bako sa iyang aki si Jesus. Kaya labi ka-importante mga tugang, ang pagdebosyon. Labi ka-importante ang satong pagkamot sa satong mahal na ina. Kaya kita taon-taon, nagdidebosyon, nagsasakripisyo, tanganing hagadon ta sa satong mahal na ina, na kita manlugod darahon sa iyang aki. Alagad day po natatapos dyan. Daibot sabihin, pag may debosyon kita, tumpak, mapapalangit kita. Na pag nagpangadji kita kang Santo Rosario, makakapalangit kita. Na pag nagsimba kita, makakapalangit kita. Bako lang yan ang inahagad kang satuya, kang satuyang mahal na ina. Anong pigahagad niya? Sa rumal lang ang pigtaram, o duwa, ang pigtaram kan satuyang mahal na ina. Magbasahon ta ang Biblia, duwa lang ang sa iyang pigtaram. Enot na pigtaram kang satong mahal na ina, kan pagbareta kan anghel na si Gabriel sa iya, ano ang sabi niya? May it be done to me according to your word. Mangyari man lugod sa ko, siring sa imong itinaram. Ini ang enot na pigtaram kang satong mahal na ina. Pangadua, duman sa kasal sa Kana sa Galilea. Anong pigsabi niya? Gibuhan nindo ang pinagbubuot sa indo. Do whatever He tells you. Mangyari sa ko, siring sa imong kabutan, asin ang pangaduan niyang tataramon, gibuhon nindo ang pinagbubuot sa indo kan sakong aki, si Jesus, ang Divino Rostro. Ano ang gigibuhon ta? Ano ang sinasabi kang satong mahal na ina na dapat ang gibuhon? Tanganing kita mapalangit. Ano ang dapat ang gibuhon? Enot, tinutokdo ko sa to kang satong mahal na ina na enot kita magdangog. Magdangog sa enot magdangog sa Espiritu Santo. Siling kang pigibo niya. Magdangog sa tataramon ng Diyos. Siling sa ginigibo niya ito ngunyan. As in, magdangog sa kapwa-tao. Magdangog sa Espiritu Santo. Kadaklan na beses nalilingawan ta, ang Espiritu Santo po yaon sa sato. Gabos kita igwa kang Espiritu Santo sa sato. Taano? Gabos kita binunyagan. Asing kang kita bigbunyagan, tinawang kita kang Espiritu ning mahal na Diyos. Bot sabihon,
pwede ko palang kaulayon ang Diyos na yaon sa irarom kan sa kong puso. As in, dain to madadangog ang boses kang Espiritu Santo kung maribok ang satong puso. Maribok ang buhay ta. Anong nakakaparibok sa buhay ta? Problema, kagabatan, kasalan. As in, dakol-dakol pang iba. Kaanggutan, selos, suya, problema sa buhay. Iya nakakapagabad sa buhay kang tao, kaya daita nadadangog ang boses kang Espiritu Santo. Badadangog lang niya to kung kita maghurup-hurup, magpamibi, magsilensyo. Badadangog lang niya to ang boses kang Espiritu Santo kung kita maghurup-hurup, magsilensyo, magpamibi. Pangadua, sinasabi sa tuya, kan sa tongmal na ina, magdangog. Pangadua, maging maimbod. Maging maimbod. Faithfulness, fidelity. Bako lang maging maimbod kung may problema. Madulok sa simbahan kung may pigahagan. Madulok sa simbahan kung birthday. Madulok sa simbahan kung nakapasar. Ang pagiging maimbod sa mahal na Diyos, mayo po ning panahon. Mayo ning season. Bako lang tuwing Septembre na kita madulok sa satong malaina, na kita magiging maimbod, makurahon ning Biblia Birhen, kundi magiging maimbod sa arual daw kang satuyang pagkabuhay. Asin ini ang hinahagan sa tuya kan satong malaina, Nuestra Señora de Peña Francia. Asin po ang panghuri, magdangog, maging maimbod, ang pangtulo, para makaabot kita duman sa langit, magikitang mamomoton. Mamomoton. Pag-abot kang panahon, kung kita magadan, dahil man kita hapoton ng mahal na Diyos kung ano ang satong inadalan. Dahil man hapoton ng mahal na Diyos kung ano ang satong trabaho. Dahil man hapoton ng mahal na Diyos kung ano ang satong tinapusan. Saro lang ang hapoton sa to, kang satong kagurangnan. Ano ang ginibo mo sa imong kapwa? Bako mismo ang satong kagurangnan nagsabi, whatever you do to the least of my brethren, you do unto me. Kung ano ang ginibo mo sa imong kapwa, ginigibo mo kay Jesus na sa tuyang kagurangnan. Ini pong mga seminarista, ngapit na panahon, magiging padi. Ang samong katungdan, pinakaenot ming katungdan, darahon ka mo sa langit. Ang katungdan kang padi, natabangan ka mo na mapalangit. Asin kamuman po na mga laiko, igwamang kamong katungdan sa samo, natabangan manindo kami na mapalangit. Tanganing kita gabos, sarabay na nagbabaklay, sinodal, gabos, mapalangit. Sana po, pag-abot kang panahon, maghirilingan kita sa langit. Pamibi ning banwaan, huli sa pagkamot ning Ama, asinin aki sa sato, ipinadara ang Espiritu Santo, tanganing magsurog, asin magantabay sa satuya gabos na panahon. Mamibi kita na danay manlugod kitang maglakaw, na ginigiyahan kang Espiritu ning Diyos, sa lambang pamibi sa tong sabihon, kagurangnan papagdanaya sa mo, an sa imong Espiritu. Kagurangnan, papagdaynaya sa mo, sa imong Espiritu. Panoa kan Espiritu ning kadunungan, ang mga pamayo kan simbahan, ang Santo Papa, mga obispo, asin kapadean, tanganing sa indang pagtukdo, asin paarog, danay na magiyahan ang katauhan pasiring sa kabanalan.
Maibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, papagdanayas sa mo ang same Espiritu. Warasan sa mga pamayo kan gobyerno, ang balaog kan pagkasabot, asin marahay na paghatol, tanganing ang mga programa na sa indang ipinapasunod, magbunga nin marahay asin magdara nin kauswagan sa banwaan. Mamibi kita. Kagurangnan, papagdanayas sa mo ang same Espiritu. Pakusuga ang buot kan mga maluluya, asin daing sinasandigan. Ang mga dukha, nagtitios, asin nawawaraan nin paglaom, tanganin magkaigwa nin isog din buot, asin pagsarig sa imong pag-ampon. Mamibi kita. Kagurangnan, papagdanayas sa mo ang same Espiritu. Papaglaada ang pagkamot sa puso nin nambang saro, halea ang pagkabaranga, asin dai pagkasinarabutan, tanganin makamtan ang katuninungan asin pagkasaro. Mamibi kita. Kagurangnan, papagdanayas sa mo ang same Espiritu. Pakusuga ang gabos na uya sa misang ini, siring man ang gabos na donantes asin sponsors, kan Santa Misa ngunyan, tanganing padagos na makapaglingkod sa imo, asin sa kapwa, asin magkamit indakul pang mga balaog. Mamibi kita. Kagurangnan, papagdanayas sa muan sa imong Espiritu. Baguntog po kita ning kadikit na panahon, asin inagad ko po sa indo, ipamibi ang satong mga seminarista sa silensyo. Siring man pamibi ang gabos na kapadean, ang satong obispo, digdi sa Cáceres, asin sa bilog na rehiyon ning Bicol, asin mga kapadean, seminarista sa bilog na Kinaban. Amang makakamahan, nagpapasalamat kami sa imong padagos na pag-antabay sa samo, sa paagi kang paggiyakan sa imong Espiritu, mautob mi manlugod an sa imong kabutan, asin makapanglingkod man kami sa kapwa na mayong hinahalat na balos, huli kay Kristo sa mong kaguranglan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ko mga tugang tanin sa ko sa hindong atang maako manlugod, kan Diyos samang makakamahan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos na samong para sorog hililing yang lalawgon ning sa imong bugtong naaki na dinululot sa imo bilang malinig na atang lugod ining atang magkanigo man akoon mo tanganing makamtan niya mo an sa imong kamurawayan huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos na dane si minsan saen. Magpasalamat kami sa imo Ama, Dios na makakaman asin daing katapusan huli ki Kristo na samong kagurangnan. Daing kasalan maugma siyang nagtios huli sa parakasala. Daing sala inako niyang kagadanan tanganing iligtas sa sala ang mga may sala. Sa iyang pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo ang buhay, sa iyang kaumawan asing kamurawayan, mantang ang langit asin ang daga, daing untok na minaawit sa imong kamurawayan. Kagurangnan ni kadanggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan kining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasuliban sagkod sa pasyon, nagwaning tinapay asin pagpasalamat binaakini asin tinao sa mga disipulos nan sabi, baga ako kamugabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkanya maning kali sa singkiraray, pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Stereo kan pagtubog. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kang tinapay ni buhay asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinagpakanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglamkan pagkabuhay liwat, kasi ang gabos sa mga gadan, dangan akwasin da sa liwanag kang sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhene na kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, si San Pedro asin San Pablo, asin gabos sa mga santos, na kayto pa nagpagayagaya sa imo, magkanigo maging kahiras, kan buhay na din kasagkoran, mag-umaw as magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli saya sin kay banya sin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan ng kakaligtas sa togon asim pinatuod kang Diyos no ng kaugalian, nangangas kitang mag-awit. Ama yamo na yamon sa langit, papalalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buod mo sa dagat, isiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyanon nga, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin pare kami ang naraasa subok, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
maging danay natalingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalad, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurang na ni kinagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, an sakong katuninongan tinataw ko sa Indo, hari paghilinga an samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburanyog, sosog sa imong kabutan, kanabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, magpatinrauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uya sa Jesus, uyang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Mabibi kita, kagurangnan hulikan sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami kang banal mong lawog, tanganing huli kang padarakan sa imong katanosan, sa mong malikayan ng gabos na kasalan, asin makaabot kami sa imong kahadayaan. Kada bubuhay at sinagahaday kay baning Ama, sin Espiritu Santo, sarong Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa ikatulong aldaw. Mahirakon na kagurangnan, kang aldaw na ikanag-ako kan bunyag, ni San Juan Bautista duman sa salog ning Jordan, sa imong itinukdo ang kahalagahan kang pagsulsol, asin pagbago ning buhay kan mga parakasala. Siring man sa aldaw na ito sa imong pinunan ang pagutom kan sa imong misyon, na iyong pagligtas kan bilog na katawohan. Tinugdas mo ang sakramento ning pagbunyag, tanganing mahugasan kami kang kasalan na orihinal. Siring man inako niya mo ang misyon, na baging instrumento asing katabang ni Jesucristo sa pagligtas kan sa mong kapwa. O Jesus, burabo ning kaligtasan asing kusog niya mo, pakusugon sa mo ang spirito ning misyon, ang pagpahalaga, bako sa nakang sariling kapakanan, kundi siring man ang kaligtasan in sa mong kapwa. Tawan sa mo ang balaog na sa mo'yang minamawod, asin hinahagad sa nobenang ini, kun magkakanigo sa imong urog na kamurawayan, asin mangkarahayan kan sa mong kalag. Amen. Amen. Matukaw mo na po. Tataramonin pa sa salamat. Sangaran po kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council. Buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikatulong aldaw kan Misa Novenario sa kaumawan kan banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Salamat sa mga padi na nakaibahan niya to sa misa. Salamat sa gabos ng mga donantes asin sponsors kaining misa, sa mga peregrinos na hali sa mga parokya kan Religious Communities of the Salt, FFI, MOP, Little Brethren of Mary Sister, Daughters of St. Paul, Daughters of Mary, Religious of the Good Shepherd, Holy Rosary Major and Minor Seminary, asin mga deboto na nakisumaro sa satong selebrasyon, kaiba siring man itong nagdadalan kan live stream coverage kaining misa. Siring man nagpapasalamat kita sa mga miyembros, kan vocation promoters, collectors ministry asin barangay pastoral council of Liboton, kan parokya, sa mga lectors, lay Eucharistic ministers, Ministry of Hospitality, collectors, social communications and media ministry, asin mga sakristan. Pinapasalamatan man niya to si Ricky Magtoto, asin ang Pixeled IT Solution, sa pag-provide sa to kan LED wall sa luwas kan simbahan. Orog sa gabos kay Reverendo Padre Joey Gonzaga, ang satuyang celebrante mayor asin predikador. Upakan po niya to sindagabos. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman na kahilangan, asin magliwanag sa sato ang sa iyang lalawgon. Diyos mabalos po sa gabos. Matindog na po para sa huring bendisyon. Sa satopong pagbaklay, papuli sa langit, day po kita magugutom, taigwa kitang balon. Ang balon ta, ang Eucharistia. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan ng Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva!